abantu basigaye bakunze ubutunzi kurusha uko bakunda umuryango, kurusha uko bakunda abana babo, kurusha uko bakunda abagore babo, ugasanga mbega ni gute urwo rukundo tworugaragariza muhira kugira ngo haboneke umunezero. Hariho utuntu dushobora gukora duto duto bishatse ko turabira hamwe. Ako n'akantu ka mbere karagaragaza urukundo rutera umunezero mu muryango, gusangirira hamwe ivyo mwaronse. Abantu benshi mu muryango bakunze kumva umunezero wabo ari ukuja gusangira n'abandi b'abagenzi babo hirya y'umuryango. Rero isi igeze ahatemba, urwo rukundo rwaratitutse cane, mana bariko baricana, bariko barasukana kw'amazi ashushe, n'ibintu biteye agahinda cane. Kubera iki? Rwa rukundo rwa mbere ruba rwaratitutse, ya soko y'umunezero wacu. Baramukije mwese abakurikirana ibiganiro vyacu vy'ikanguro n'ubugorozi, haba kuri Facebook umuntu muzima canke kuri YouTube. Turabahaye ikaze, tugiye kwigana icigisho kivuga ngo isoko y'umunezero mu muryango. Twese turazi umuryango ico arico, turazi ko ari ahantu abantu runaka baba bagize umuryango, umugabo, umugore, abana ndetse n'abo baba batunze. Rero aho hantu harakenewe cane ko mu muryango haba umunezero. Umunezero ni ikintu gikomeye, umunezero ni ikintu cubaka, umunezero ni ikintu kiruhura abagize umuryango. Rero tugiye kurabira hamwe isoko y'umunezero mu muryango wacu. Turavye mu vyanditswe vyera turabona mu Baroma 12 umurongo w'10 haravuga ngo kubyo gukunda bene data mukundane gose, kubw'icubahiro umuntu wese ashira imbere mugenzi we. Ikintu tubonye yuko mu muryango gikenewe ngo kuvyo gukunda dukundane gose, kandi kubw'icubahiro umuntu wese ashira imbere mugenzi wiwe. Rero ikintu ca mbere c'isoko mu muryango, isoko twovuga ko ari y'umunezero mu muryango wacu, ni urukundo. Nico kintu nashatse ko tworabira hamwe. Mbega urukundo mu muryango rugomba kuba rumeze gute? Urukundo mu muryango rugomba kuba rwifashe gute? Turazi neza yuko abashakanye bahuzwa n'urukundo. Umugabo, umuhungu arakunda umukobwa, bakagera ku gihe co gushakana, bakagira umuryango, bakavyara abana. Ivyo vyose ziba ari imbuto za rwa rukundo rwabo bakundanye. Urwo rukundo rero aho Satani yavyononeye, ubu urukundo rw'iki gihe rwo muri no misi y'imperuka usanga ari rwa rukundo ruba rushingiye ku nyungu runaka. Ugasanga umuhungu n'umukobwa barakundanye kubw'inyungu runaka, swate yamubonyeho ubukire, umuhungu yamubonyeho ubukire, umukobwa yamubonyeho ubwiza bw'inyuma, bikaba ari byo bibatera kubana. Ariko vy'ukuri ngo abashakanye bagombye kuba ari abantu bahujwe n'iki? N'urukundo. Rero umunezero mu muryango warabuze, umunezero mu miryango myinshi warabuze. Kubera iki? Rwa rukundo rwa mbere ruba rwaratitutse, rwa rukundo rwo gukundana rw'abagize umuryango rwaratitutse. Rero dusubiye tukaraba no mu vyanditswe muri Zaburi 133 umurongo waho wa mbere haravuze ngo we kuntu ari vyiza kandi ari vy'igikundiro kw'abavukana babana nyakubana. Kugira mu muryango babane nyakubana, babandi bavukana babane nyakubana, harakenewe urukundo, harakeneye ko umuntu yitaho mugenzi we, kuko twumvise mu Baroma 12 ngo kubw'icubahiro umuntu wese nashira imbere mugenzi we. Umugabo ufise urugo, shira imbere umugore wawe, shira imbere abana bawe, shira imbere abagize umuryango wawe. Umugore ufise urugo, shira imbere umugabo wawe, shira imbere abana bawe, shira imbere abagize umuryango wawe bose ndetse n'ababandi utunze. Rero harakenewe urukundo mu miryango iwacu, niyo soko y'iki? Y'umunezero ushitse mu muryango. Mbega urukundo urufise agaragara gute? Umuntu afise urukundo ntajya ivyiwe yinyegeje. Umuntu afise urukundo arugaragariza abandi mu maso hiwe ruraboneka. Icambere rero ngo iyo rugeze mu muntu rumutera gukorera ivyiza abandi,
rumutera kwishimira abandi, rumutera kubona ko bamwe biwe b'umuryango bafise agaciro kurusha ikindi kintu cose, rumutera kubona yuko ngo iyo ufise urwo rukundo uba ufise impano y'agaciro, ngo ni impano ihabwa umuntu wese asonzeye gukiranuka. Rero umuntu wese asonzeye gukiranuka, asonzeye umunezero mu muryango wiwe, arasabwa kugira urukundo rudafatiye ku byo umuntu afise, rudafatiye yuko ndamukoreye ivyiza nanje azobinyitura, ahubwo n'urukundo rumwe rwitwa agape dusoma muri Bibiliya. Ugakunda abagize umuryango wawe, tugakundana abagize umuryango, kugira ngo wa munezero wacu bufise. Ni ivy'igikundiro cane iyo mu muryango hari umunezero, ni ivy'igikundiro cane iyo mu muryango hariho kwitanaho. Ivyo vyose rero intango yavyo yose, intango yavyo yo kugira ngo umunezero uboneke mu muryango, dusabwa kugira urukundo. Umugabo agakunda umugore, umugore agakunda umugabo, umugabo agakunda abana, umugore agakunda abana. Rero isi igeze ahatemba, urwo rukundo rwaratitutse cane, turabibona mu bintu vyose biriko biraba kuri ino si, aho usanga abashakanye bakundana, baba baratwaranye bakavyara n'abana, usanga uno munsi bariko baratemana, bariko baricana, bariko barasukana kw'amazi ashushe, ni ibintu biteye agahinda cane. Kubera iki? Rwa rukundo rwa mbere ruba rwaratitutse, ya soko y'umunezero wacu iba yarahavuye, nta gukundana kuba kukiriho. Abantu basigaye bakunze ibintu kurusha uko bakunda abantu. Abantu basigaye bakunze ubutunzi kurusha uko bakunda umuryango, kurusha uko bakunda abana babo, kurusha uko bakunda abagore babo. Ugasanga ubutunzi nibwo bitayeho cane kurusha uko bakunda imiryango yabo. Ariko vy'ukuri nk'abakristo, vy'ukuri nk'abantu bubaha Imana, bahamagariwe kubaho bahesheje Imana icubahiro, tugomba kugira mu miryango iwacu hari umunezero uzanywe n'urukundo. Urukundo rero iyo ruri mu muntu rumutera kwihangana. Ntibivuze ngo mu muryango hategerezwa kwama umunezero, hategerezwa kwama hari amahoro. Oya, hariho ivyo abantu bashobora kudahurizako, hariho ivyo abantu bashobora kutavugana rumwe, ariko vy'ukuri iyo hari urukundo ngo rupfuka n'ibigabitanya, rupfuka n'ibibi. Iyo umuntu mukunda n'ibibi yakoze uravyihanganira, iyo umuntu mukunda n'amakosa yamubonetseko urayihanganira. Rero mu muryango n'ahantu hagomba kuboneka urukundo cane cane, kugira ngo vyuzuze wa munezero w'umuryango, vyuzuze wa munezero ugiza b'umuryango. Ikibabaje rero Satani urwo rukundo ariko aragenda rutunyaga cane cane, buhoro, ugasanga b'umuryango nta rukundo rugihari, ugasanga b'umuryango ntibacereka urukundo abana babo, ugasanga na wa mwana akuze yimenya ivyiwe ari ivyiwiwe nyene. Kubera iki? Nta rukundo ariko arabona ku bavyeyi biwe, nta rukundo abavyeyi biwe bariko baramwereka. Tuvyuka tugenda twirukanka tuja mu mirimo ya misi yose, ugasanga kwitaho abana bacu no kubabaza uko biriwe, no kubabaza uko bameze, no kwitaho ivy'ubuzima bwabo ntituriko turabibona. Twitayeho kubagaburira, kurondera ivyo barya. Ego ni vyiza ko turondera ivyo bafungura, ni vyiza ko turondera ivyo bambara, ariko hari n'umwanya tugomba kubagenera wo kubereka rwa rukundo. Vy'ukuri umurondereye, ego n'urukundo, wamuronkeye ivyo arya n'urukundo, ariko umwana uze wibuka yuko akeneye nuko umubaza uko yiriwe, akeneye nuko umubaza uti bite amakuru yawe. Erega mu muryango urimwo urukundo, iyo abantu bavyutse bararamukanya. Mu muryango urimwo urukundo, iyo abantu biriwe barataha bagasuhuzanya. Mu muryango urimwo urukundo, iyo abantu biriwe batabonanye barabazanya uko umwe wese yiriwe. Rero utwo tuntu duto twagutyo tugaragaza urukundo mu muryango dusigaye twarabuze, dusigaye twarabaye ntitukiboneka.
usigaye usanga aho umuntu aba atashe yarusha atibuka no kuramutsa abasanze mu rugo, usigaye usanga aho umuntu aba atashe yahuye n'ibibazo iyo yiriwe usanga ashatse kubishira no ku bandi, ugasanga abo umuryango babigiriyemo ingorane, ashitse abakankamira, ashitse ababwira nabi kubera iki hahandi yiriwe hatamumereye neza. Ariko by'ukuri imiryango myiza turabararikira kugira ngo urukundo rwanyu rugwire, urukundo rwanyu rugwire mu miryango kugira ngo bibatere wa munezero ushitse mu miryango, kuko iyo umuntu adafise urukundo agaragazwa n'ibintu bibi byinshi. Iyo umuntu adafise urukundo n'ivyo yaronse ntakunda kubisangira n'abo umuryango wiwe. Usanga nk'akarorero umugabo yaronse amahera yiwe yigiriye mu kabare, yanyoye, yariye brochette, yahaze, aritaye, ariko aratura imibe, ntazi ngo mu muryango vyifashe gute, agaca ashika yiryamira. Hari n'igihe n'ivyo asanze mu nzira muhira bitera imigere, ugasanga utwana turirutse tumubonye kubera iki rwa rukundo nta ruhari, ahubwo ivyiwe yabitwaye hanze, yabiririye iyo hanze. Ngo rero umuntu atagira urukundo ngo ahora arya ivyiwe yinyegeje. Ico ni icambere kiranga abantu batagira urukundo. Hari n'ikindi gishobora kuranga umuntu atagira urukundo, nuko iyo no mu maso hiwe habigaragaza, mu maso hiwe harabigaragaza. Umuntu nta rukundo rumurimwo, usanga niyo abonye umwana mutoya amuraba igitsure, amuraba nabi, donc mu maso hiwe haba hari hameze nabi, hatameze neza kubera iki nta rukundo ruri muri we. Mu maso haba hadakeye. Umuntu afise urukundo no mu maso hiwe haba hakeye, iyo abonye abandi arabishimira, arabatwengera. Rero ibigaragaza ko umuntu nta rukundo afise ni wa wundi unaramutsa akakubwira ngo urinda undamutsa ntubona ko meze neza, urinda undamutsa ntubona ko bwakeye. Hari n'uwo bashobora kuramutsa ati bwakeye, ati ntubona nyene ko bwakeye. Kubera iki? Urukundo muri we rwaragiye rurahera. Ikindi kiranga uwarubuze ngo niyo umuntu apfuye atarukundo yarafise, burya ngo n'abamuherekeza bagenda bamuhema, akavuga ati aragapfa n'ubundi ntaco yaramariye, ntaco yaratumariye. Mbega mwari muzi yuko hari n'abo umuryango bashobora kubaho babangamiye abo abandi, niyo apfuye ataco bibabwira, niyo apfuye ataco bibabwira, bavuga bati yaratuvuyeko, ntaco. Rero mu muryango n'ahantu hagomba kuboneka urukundo kugira ngo wa munezero ugize umuryango, wa munezero utuma vyose bigenda neza, iterambere ry'umuryango rigenda neza, ukwiga kw'abana kugenda neza, iterambere ry'abana rigenda neza, harasabwa kuba urukundo. Bavyeyi, twige kugira urukundo mu miryango yacu, twige kwitaho ab'Imana yaduhaye, twige kwitaho abagize umuryango wacu, kuko Bibiliya iravuga ngo umuryango mwiza, umuryango urimo umunezero ni ijuru rito. Ntiduharanire kuja kurirondera muri ya mashengero tujamwo atandukanye, oya, niturihere muhira. Mbega ni gute urwo rukundo tworugaragariza muhira kugira ngo haboneke umunezero? Hariho utuntu dushobora gukora duto duto nshatse ko turabira hamwe. Akambere no gusangirira hamwe nk'abagize umuryango. Ako n'akantu kambere karagaragaza urukundo rutera umunezero mu muryango. Gusangirira hamwe ivyo mwaronse. Abantu benshi mu muryango bakunze kumva umunezero wabo ari ukuja gusangira n'abandi b'abagenzi babo hiyo hirya y'umuryango. Akumva umenga umunezero wiwe nuko yaronse amahera, yahembwe, yungutse ikintu runaka, agiye mu kabare araryohewe n'abagenzi biwe. Akumva umenga niwo munezero afise. Ariko uwo munezero nokubwira yuko ari umunezero w'inyuma y'urugo. Nushika muhira urahasanga ibibazo utigeze ukemura, hama bigutere kumva ubabaye, bigutere kumva utishimiye kuba muri wa muryango. Rero nk'abantu bazima, abantu dufise ubwenge twahawe n'Imana, dukeneye ko imiryango yacu iba mu munezero, nitwige gufungurira hamwe ivyo twaronse. Nimba naronse, nimba nacuruje nkunguka, nimba nahembwe, ningende mu muryango dusangirire hamwe n'abagize umuryango. Kandi ivyo si ukuvuga ngo n'igihe nungutse canke mu gihe narose akantu, oya, no mu buzima bwa misi yose. Ivyo kurya vy'umuryango mushobora kuvuga muti tuzoza dusangira ivya mu gitondo,
kuko mubifitiye umwanya. Mushobora kuba ata mwanya mufise wo mu gitondo mukavuga ati tuzoza duhurira ku meza ku mugoroba canke saa sita. Umwanya muzi mufise mu muryango mushobora guhurira hamwe, muwushinge, muwutegekanye, muvuge muti tuzohora duhurira hamwe mu muryango, dufungurire hamwe papa, mama, abana. Ico ni ikintu ca mbere nabonye gitera umunezero hehe mu muryango. Biraryoshe. Nimba ubona uti jewe misi yose ntivyoshoboka, ariko bitegekanye mu muryango uvuga uti bikunda rimwe mu ndwi, bikunda rimwe mu kwezi, ariko ntibikabure ko abantu babana nyakubana, bakundanye, bakeneye umunezero w'umuryango wabo, badasangirira hamwe. Bitera umunezero abana. Abana nico kintu ca mbere kibaryohera kubona mama papa bari ku meza baganira, bujuje, bari hamwe, bariko barasangirira hamwe. Rero uko bishoboka kose ab'umuryango basangirire hamwe utwo baronse. Gusangira, kandi mu gusangira tushobora no gufata tukavuga tuti twese turahuriye ku gukunda ikintu runaka mu vyo kurya, reka tuzohuze umunsi wo kugisangira, dusangirire hamwe ivyo kurya dukunda. Ica kabiri ni ugufatanya hamwe mu gusenga. Turagomba gufataniriza hamwe gusenga abagize umuryango kugira ngo rwa rukundo rwacu rukomere, donc rukure. Urukundo rwacu rugomba gukuzwa n'amasengesho dukorera hamwe mu muryango, yaba yo mu gitondo, yaba yo ku mugoroba, kuko urugo rwose rutagira isengesho, rutagira gusenga mu muryango, urukundo narwo rugenda ruratituka mu bantu, ugasanga umugabo ntagikunze umugore, ugasanga umwana ntagikunze umuvyeyi, kubera iki? Na kwa gusenga kwatitutse mu miryango yacu. Turasabwa rero no kugira umwanya mwiza wo gufata tugasengera hamwe nk'imiryango. Umuvyeyi w'umupapa, umuvyeyi w'umumama, fata umwanya wawe mu gitondo, ku mugoroba, uteranye w'umuryango wawe, musengere hamwe, muzuzanye. Ikindi ni ibanga ry'abavandimwe bashize hamwe, donc biringirana canke bizeranye. Abagize umuryango, baba bavukana, baba umugabo n'umugore, bagomba kwizigirana. Uko kwizigirana rero ntigushobora gushoboka hatariho urukundo. Ingorane abantu dufise muri iki gihe, ukwizigirana kwaraheze kubera iki? Rwa rukundo rwaragiye ruratituka, ntirukiri mu bantu. Usigaye usanga aho umuntu arondera utwiwe akatwinyegezanya, nka kwa kundi twabonye yuko umuntu abuze urukundo arya ivyiwe yihishe, ugasanga bwa butunzi bwagomba kuja hamwe bw'umuryango busigaye ari ubw'umuntu umwe, busigaye ari ubw'umupapa, ararondeye yanyegeje, umugore ararondeye yanyegeje, umwana ararondeye yanyegeje. Ugasanga n'igihe anapfuye ab'umuryango ntibazomenya ubutunzi bwiwe aho bwari buri, ugasanga buriwe n'abandi. Birasabwa rero ko n'abagize umuryango kugira haboneke umunezero, ni mwizigirane, mukorere hamwe, habeho ukwizigirana mu muryango. Ikindi nuko abantu bagomba kuryohererwa, donc bakundane, bumve banezerewe kubana hamwe nk'abavandimwe, nk'abavyeyi, nk'abapapa. Bafata umwanya. Twumvise ko urukundo ruravomererwa, rugahabwa umwanya, tugahabwa umwanya wo kuba hamwe nk'abana n'umuryango, tugasangirira hamwe. Tugomba rero no kumva ko tugomba kugira umwanya wo kuryoherwa turi hamwe nk'umuryango, kugira ngo rwa rukundo rwacu rugwire, wa munezero wacu ugwire. Apana kumva ko jewe umunezero wanje uzokuzura aruko nagiye kuryoherwa n'abagenzi biwanje, kubera iki ntoryoherwa n'umuryango wanje? Ngo dufate umwanya twicare hamwe, turirimbe, dusenge, dutere inkuru. Ubu akenshi ingorane dufise mu miryango yacu, amatelefone yaradutwaye. Amatelefone ni ikintu catwaye abavyeyi. Usanga umuvyeyi afise abana bakuze, umwe wese yicaye ku telefone muhira. Za televiziyo zo nta n'agaciro zigihawe, ahubwo amatelefone niyo asigaye akora akazi. Ugasanga umwana yiryamiye mu cumba kuri telefone yiwe, ntuzi ivyo ariko araraba. Umuvyeyi araho mu cumba kuri telefone yiwe. N'abavyeyi nta mwanya bagifise wo gusabana, wo kwishimirana,
kubera iki ibintu vy'iterambere bikomeza bituzamwo bitunyaga urukundo rwacu. Rero birasaba yuko ivyo vyose tubanza tukavyihweza tukavuga tuti ni umwanya wo kugirana ikiganiro nawe w'umuryango, telefone tuzishire ku ruhande, dutere inkuru twumve twishimanye, abana batubaza ibibazo bumve banezerewe nuko tubishuye, tubasohokane tuje gutembera twumve umunezero wacu ugwiriye kubw'urukundo. Rero ntarandiriye isoko y'umunezero mu miryango yacu turumva ko ari urukundo, kandi urukundo ruvomererwa, urukundo rwitaho abandi rutabagomba ko inyungu, kuko ukunze umuryango wawe nta nyungu uba ubakeneyeko. Ntiwovuga ngo ndakunze umwana wanje kuko nzi ko azogira hazoza heza, ntavyo nzi kuko ivyiwe vy'ejo ntavyo nzi, ariko vy'ukuri ngomba kugira urukundo rukunda umuntu, rukunda umugabo wanje, rukunda umugore wanje atanyungu ndamukeneyeko, rukunda umwana wanje atanyungu ndamukeneyeko. Hama urwo rukundo nigo ruzoheza rusakare mu bana bacu, rudutere natwe gusaza neza nk'abavyeyi, abana bacu batwiteho ko natwe twabitayeho bakiri bato. Reka rero muri ano masaha ndabifurize kugira urukundo mu miryango yanyu, ndabifurize kugira kumvikana mu miryango yanyu, twa tuntu duto duto dukorerana tugaragaza urukundo tutwiteho kurusha uko twitaho ibintu bikomakomeye bituma tuba kure y'imiryango yacu. Rero isomo twohereza ko ni isomo riboneka mu Bifilipi igice caho ca mbere umurongo w'9. Paulo yaravuze ati kandi ico nsengera ni ukugira ngo urukundo rwanyu rugwire rwongerekane mu bwenge no mu kumenya kose. Niryo sengesho ndabasengeye bene data, kugira ngo dusabe Imana iduhe urukundo, dusabe Imana iduhe urukundo rwo gukundana mu miryango yacu, kugira ngo bidutere kubaho dufise umunezero. Nta kintu kiryoshe muri ino si nko gutaha muhira uzi ko bakwakira neza, nta kintu kiryoshe muri ino si nko gutaha uzi ko usangaho abana bafise uburezi bwiza wahaye indero y'urukundo, nta kintu kiryoshe muri ino si nko kuzoruhurwa n'abana wareze neza wahaye urukundo nabo bakarukugarukanako. Reka rero tubisabirane, dusengere imiryango yacu vy'ukuri muri no minsi urukundo rwatitutse rwabuze, rwongere rugaruke mu miryango yacu, kugira ngo imiryango yacu ibashe kongera kuba ijuru rito. Imana ibahezagire cane.